Yan guys, oh. Itlog lang guys, ulam guys. Walang ano, walang handa. Itlog lang. Tapos, lagyan natin mantika. Okay guys. Uy. Ba't ayaw? Guys, yan na guys. Yan na. Yun oh. Okay. Uy. Konting painit lang yan guys. May ulam na ba si Mama? Yun. Hello? Sexy mo naman, miss. Ganda-ganda. Good morning. Okay. Nakadamit. Hindi ikaw nilamit ka sa atin. Good morning yan eh. Sexy naman ni Madam. Okay. Madam Cookie. Naka-dress. Ikaw ha, hindi ako nakatulog sa iyo kagabi. Umihi ka, tumubol ka pa, hindi mo pa pinagsabay. Talagang kung kailan nakaakyat ako sa kaka nagtay-tay. Ayan oh. Ay. Yun. Dalaga namin yan. Yan, dalaga. Kontra pa lang. Yun. Diba Koke? Obo, oh. Obo, kinis. Kiss ikaw. Diyan na. Yan, luto tayo, luto ulam. Luto tayo ulam. Katain na yung aming dalaga. Okay guys, bye-bye guys.